te siseh, inn ah ummi si hna seh, hmun dang ka dang ah kan Khrihfabu chungin pawcawmnak ruangah rianṭuan in a ummi nan dihlak cungah Christmas daihnak hnangamnak nan cungah um ko seh. Kei hi thawngṭha ka chim hlan te ah vun chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun ka holh hi kan holh ka vun holh ah khin a zei ha holh rumro khi a chuak e. Nizan zong ka phung ka chim, ka chim kho bak lo. Hakha holh lawng te bak khi a chuak hnik lengmang. Hika ha holh ka chim ale kan holh ka cawh lengmang fawn. Ma cu ka khuaruah har i a zei set hi dah ka thiam mi si hnga ti tu he a tlau bak in kan holh zong ka chim thiam lo, ha holh zong ka chim thiam ngai ngai fawn lo e. Zei he dah aa lawh ti ahcun tilio thiam lo i ti chung an vun lut i an a par pavuan an um e. An i lio i leo kho lo ka chung an pil bantuk khi se. Ka lio lai ka tia chung ka pil a chung ka pil lai ka tia par pavuan a ka um e. E zei a si zongah kan nih Khrihfabu cu United Church a si. A khoika hmun paoh in aa fonhmi maw zei holh paoh a hmang khomi kan si e. Kan hnu le cawi bel hoi hna cu ah ka chon i ha khol in a thei set sai lo, an khol in nal taktak in a ka chon fawn i ka thei ve lo. E hika hmun cu zei paoh te kan chim khawh, kan holh khawhnak si. A ṭha ngai ngai te ka ruah, aho paoh nih zalong tein kanmah le holh cio in caan kan hman khawhnak zong a si i kan i thei dih fawn i kan fiang dih fawn i Bawipa ṭha ti kha hmasa bik ka vun chim ka duh. Pahnihnak ah kan secretary Julia pa nih tunai zong kha a vun thanh rua ka te. Zanlei kha kei cu eidin lei kong ka sei uan sa pa e. Pum dih hran lialiam pa te chungkhar nih sampiu an kan chuan piak lai ti si ko. Vun thanh chap ka duh lawlaw mi cu kum thar zan, thla dih zan kha mu, kum thar kha kan dihlak ka hin zan kum thar kan hngak hna lai. Aho hmanh bau lo tein kan dihlak hi kan kan chuak dih lai i kan dihlak Pathian sinah thlacamnak pumhnak kan ngei hna lai i mah di ti khan lialian pa te chungkhar ṭhiamṭhiam nih sampiu an kan dangh ṭhan lai. Ah, khuaruahhar tu he. E eidin paopao cu anmah hi ṭha vuan lakter law law ṭha men lai te ka ruah. E BBC restaurant tia zong kan thlen te lai ka te. E kan i lawm taktak timi kha vun chim ka duhmi a si. A si ahcun thawngṭha chungah kan lut hna lai, thla cam ta hna usih. Dawtu ka pa, na kan dawt tuk hringhran, na bia thuk a kaumi le vawlei cung misual na kan dawt i na kan khamhnak thawngṭha kan i hrawm cang lai. Nangmah nih kan nun a fiannak kan pe law, lawmhnak hnangamnak he a khatmi nun kan ngeihter hram ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Kan dihlak te i hrawmṭi ding kaa thimmi cu Pathian thinlung vawlei ah a tla ti he caan tawi tein chim ka duhmi a si. E Bible cawnnak ah kan senior nih chungkhar kong he pehtlai in nu le va i dawt a biapit ning, chungkhar i rem a biapit ning le pakhat le pakhat i dawtnak nih hin Khrih lei a kan ṭhannak kong kha a kan chim i a ṭha ngaingai e. Kei tu cu Bible cawnpiak bantuk ten tawi ten chim khawh ka vun i zuam lai e. A hmasa bik ah Bible cathiang kan dihlak ah rel rel ti rel dingin kaa thimmi cu zeidah si tiah cun Galati a ngan pali a hme palinak kha si. Caan a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah. Caan a za cang tiah Pathian nih a ti tikah cun vawlei caah hin a fapa hi a run thlah ruangmang. Pathian nih vawlei a kan dawtnak thinlung hi vawlei ah hin a rung tla ti hi tawi tein chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih a rak chuah hlan ah hin tipil petu Johan nih hin Jesuh Khrih a rak chuah lainak kong kha tampi a rak chim i lam vialte kha rak remh rih u, a bomi pawl kha rak khu dih u law, a kuakmi vialte kha zong kha rak chil dih u law, ṭha tein Messiah a ratnak lam kha rak sial dih u law tiah he tiah biatak tein thawngṭha rak chim. Kan Pathian nih hin Jesuh Khrih vawlei a run thlah tikah hin phup tiah ruah lo pi a run thla lo. Ṭha tein vawlei ser hlan pi in timhcia tein a run thlahmi a si. Cucaah cun a run thlah lai ah hin vawlei cungah hin a run thlah lai tikah hin ṭha tein timhtuahnak a rak um dih cia. A pakhatnak ah minung kan i pehtlaihnak a biapi bikmi cu holh a si. Kan holh ah kha phot ahcun unau zong kan si kho i kan duhmi zong kan i chim kho i kan duhmi bia hna kan ngaihchiatnak kan lunglawmhnak zeipaoh te hi kan i pehtlaihnak ah a ṭha bikmi cu holh a si. Cucaah cun hi Pathian nih Jesuh Khrih a run thlah lai ah hin a pakhatnak ah vawlei cungah hin holh hi Jesuh Khrih a chuahnak hmunhma hin holh pakhat a rak chiah. Jesuh Khrih chuah hlan BC 325 hrawnghrang ah hin Macedonia ram i ralbawi ngan taktak a min hodah si tiah cun Alexander the Great an ti. Cu ralbawi ngan taktak cu a ṭhawng taktakmi a si, a thluak a ṭha taktakmi, a fim taktakmi pa, ral ṭha taktakmi ralbawi a si. Cu ralbawi pa nih cun atu Europe ram vialte khi a tei dih hna. India ramri tiang a tei dih hna. A fim tukmi pa si caah a teinak hmun paoh ah khan Greek holh a rak cawnter dih hna. Cucaah cun a teinak hmun paoh ah hin Greek holh an thiam dih. Greek holh a thiam lomi an um lo. Greek holh hi an duh zong duh lo zongah holh ding bakin thiam ding bakin cawnter a rak si caah hin Greek holh an rak thiam dih. Cu tlawmpal ah cun atu i Baibal cahlun zong hi Greek holh in an rak ṭialmi a si. Cu Greek holh in an rak ṭial tikah cun aho paoh nih khan an rel khawh dih. Pathian thawngṭha karhnak dingah Jesuh Khrih a rak chuah lainak kong te hna, profet bia an chimmi te hna zong kha Greek holh lawng te si tikah khan holh pakhat a rak si tikah an rak thei khawh dih, an rak rel khawh dih. Cu lawng hmanh si loin Jesuh Khrih a vun chuah lai hrawnghrang te cu hrawnghrang ah cun atu i Palestine ram kha mah zong kha a vun lak chih tikah mah Palestine ram zong kha Arabic holh an hman na tein Arabic holh cu minung tlawmte lawng nih an hman i zei holh dah a cawnter rih hna ti cun Greek holh ṭhiamṭhiam kha cawnter hna. Jesuh Khrih a rak chuahkehnak hmun tu Palestine ram zong kha Greek holh lawng te an rak hman. Cu tikah Jesuh Khrih a vun chuah i thawngṭha chim tikah khan holh pakhat an rak ngeih dih ciami khan a vun chim tikah Pathian thawngṭha karhnak dingah Jesuh Khrih kong an theihnak dingah khan a fawi tuk cang. Jesuh Khrih kha thawngṭha chim tikah vancung pennak kong a chim tikah holh cawn len a hau ti lo. Atu ah Jesuh Khrih hi hika hin chuak le bang sela cu tu chan ah um selaw Lai lei ah khan rak chuak selaw American hna cun Mirang holh kha cawn tak hmasat a hau hnga cu mu. Asinain Pathian a ṭhat ning cu holh kha phun khat in a rak chiah dih cang Jesuh Khrih a rak chuh hlan ah hin. Khaka hrawng hran Jesuh Khrih a chuahnak hmunhma rongrang khan holh pakhat te lawng an rak hman tikah khan kha ruang khan Khrih thawngṭha karhnak dingah khan tampi lam sial cia rak si. A pahnihnak ah zeidah timhcia tein a rak tuah ṭhan rih ti ahcun uknak lei ah ram hi dai taktak in a rak chiah dih hna. Jesuh Khrih chuah hlan deuhte BC 71 hrawng ah hin Rom cozah ralbawi minthang taktak Pompey timi pa um. Cu pa cu atu i saping ram vialte zong kha a lak dih i a tei dih i Roma general ralbawi ngan bik ah a vun cang Pompey timi cu. Cu nih cun atu rili cung i damiah vialte mi ṭhalo vialte tapung vialte kha a rak hloh dih hna, a rak tei dih cikcek hna i cu Rom kam vialte ummi vialte hna cu dai tein a chiah khawh hna. Damiah an um ti lo, ṭih ding zeihmanh khoika hmun kal zong ah ṭih awk pakhat hmanh um ti lo. Cu pa Pompey cu aho nih dah vun chan ṭhan? Julius Caesar timi Caesar saw cu Caesar pe u tiah an timi Jesuh Khrih nih a timi pa Caesar pa kha kha pa ralbawi pa kha a vun chuak ṭhan. Kha pa kha a ṭhawng taktakmi Rom vialte a uktu dictator a vun chuak i kha pa nih khan a uknak vialte kha lam a tuah dih. Lam a pho dih, lam a tuah dih tikah khan buainak pakhat khat a um tikah direct a ralkap a thlah hna, daihnak a va tuah. Khat lei a buai tikah direct a ralkap a thlah hna, daihnak a tuah. Cu tikah Rom ram hi a dai taktakmi ram a cang. Cucaah cun Pax Romana ti an ti. Daihnak in a khatmi Rom ram ti an auh i cucaah cun Jesuh Khrih a vun chuak i thawngṭha chim tikah khan dawnkhantu dami a zeihmanh um ti lo. Ral zeihmanh a um ti lo i thawngpang ṭha tein uknak a daimi tangah biatak tein thawngṭha a rak chim. Cucaah cun Jesuh Khrih hi vawlei cung a rak ṭum ah hin uknak lei hrimhrim in timhcia te a rak si ti kha pahnihnak kan hmuh khawh. A pathumnak ah thlarau lei hrimhrim ah hin Jesuh Khrih vawlei a rak ṭum kha a caan a zat lio te bak a si. Zeicah kan ti si cun a pakhatnak ah hi lio chan ah hin sertu Pathian bia loin zeidah biak ti cun ser sermi thil an biak lio a si. Nika Pathian hna an biak, thlapa Pathian hna an biak, an rom ralbawi pawl kha Bawipa tiah an auh hna i Pathian tluk ah an ruah hna. Cucaah cun aho set hi dah kan bawi a si timi kha an lung a vaivuan cang mipi kha. Cu lio ah Khrihfa mi pawl nih khan Filipi a ngan pahnih a me hlei khat chungah Jesuh Khrih cu bawi a si timi an rak aupimi kha aupi aupi phu a rak si taktak mi a si. Zeicah ti si ahcun Rom ralbawi hna kha bawi ah an ruah cang hna i Pathian bantuk an chiah cang hna. Cucaah cun cu lio chan i Jesuh Khrih cu bawi a si ti a aumi pawl kha thih a ngamhmi an si. Kei cu thah ka duh ah thih ka ngamh ko, thah zong ah ka ngamh ko ti a timi hna lawng nih khan Jesuh Khrih bawi a si tiah an rak aupimi a si. Cucaah cun kha lio chan ah khan Jesuh Khrih bawi a si tiah aupi kha a rak zat lio te, a caan lio te a si. A pahnihnak a thlarau lei ah kha lio chan ah khan nupa sualnak a tam taktak. Nupi hi pahnih ah chiah na, pathum ah chiah na, pali te hna ah chiahmi zong an um. Cu tluk in nupa sualnak a tam i miphun kip nih biaknak an ngei i an biakinn ah hin nupa sualnak tuah lo ahcun a tlam a tling lo a timi biakinn zong an um. Cucu temple prostitutes an ti. Temple i arnu pawl ti an ti hna. Cuti cun biaknak lei ah hin a thurhnawm taktak in an rak um lio caan ah khan nupa sualnak tuah hlah u, thianghlim tein um u timi thawngṭha hna kha aupi a zat lio te a si. Cu ruangah khan kha Jesuh Khrih a rak ṭum kha a caan a zat lio te bak si thlarau lei hrimhrim in. Cu lawng hmanh si loin a pathumnak ah sal an tam tuk. Sal tlaihmi an tam tuk. Zeitindah sal an ngeih hna tiah cun atu i Rom pawl zong nih an ngeih, Judah mi pawl nih an ngeih, aho paoh nih sal he an i chiah dih. Korin khua hoi hna cun an lu i an minung cheu hnih cheukhat hi sal an si ti si. Minung ting hnih tluk hi sal an si ti si. Sal cu ral an va doh tikah an teimi hna paoh kha sal ah tlaih khawh an si. Leiba an ngeih tikah leiba an cham khawh hna lo tikah an sal ah tlaih khawh an si. Tangka ngeimi hna nih tangka ngei lomi kha sal ah cawk khawh an si. Lakfa tampi an ngei an lakfa hna zong kha sal ah tlaih khawh le cawk khawh an si. Cucaah cun sal a tam tuknak hmun a si caah mah lio te ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun Luka thawngṭha dal liam he 18 ah sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak that awkah a ka thlah timi thawngṭha vun chim tikah cun sal a tangmi vialte hna cun lawmhnak an khat cang. Zeitin na vun chim rih hremmi hna luatter dingah a ka thlah ti a vun ti tikah cun a zeiti hmanh in luatnak lam ka ngei ti lo a timi sal a tangmi hna leiba cham kho ti lomi hna an hremmi hna pawl ca hin thawngṭha taktak si cang. Kha lio chan ah Jesuh Khrih a rak ṭum kha cu a caan lio te bak si. Kha lio te bak ah Pathian nih kan ca i Jesuh Khrih a run thlah kha a caan a zat lio te a si. Cu lawng hmanh si loin zeitindah ti rih? Jesuh Khrih chungah cun Judah le Jentail mi, sal le miluat, nu le pa karah zeihmanh thleidannak um ti lo ee tiah an vun ti tikah cun Judah mi hna nih an thleidanmi hna Jentail mi hna caah lawmhnak ngan taktak a si. Cu lawng hmanh si loin ka luat ti lai lo, sal ka si cang a timi hna ca zong ah hin lunglawmhnak a si i nu pawl hna biakinn chung hmanh ah thawngṭha ngai kho lomi hna aa pum kho lim ah biakinn inn leng te thawngṭha ngaimi hna ko caah hin lunglawmhnak thawngṭha taktak a rak si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei i a rung ṭum hi a caan a hmin lio te a si. A caan a zat lio te a si. Holh lei na si zongah, uknak lei na si zongah, thlarau lei na si zongah Pathian nih hin a caan a. a hmin lio tiah vawlei ah a rak thlahmi a si. Cu thawngṭha cu cu vawlei ah a ratnak cu hlan lio chan zong ah hin a herh i nihin ni zong ah hin zeitik caan paoh ah kan herhmi a si. Cucaah nihin ni zong ah hin cu thawngṭha cu tawi tein ka vun chim ka duhmi a si. Christmas hi zeitindah a rak thawk timi hi a pakhatnak ah ka vun chim ṭhan lai. Vawlei lei nih Christmas a rak thawknak an chimmi an ṭialmi cu zeidah si ti ahcun Jesuh Khrih a chuah hnu kum 300 tiang ah hin Christmas tuah a um bal lo ti si. Zeicah kan ti si ahcun church father zumtu hmasa kan pale hna nih an duh lo i sual ah an rak ruah. Cucaah ahohmanh nih Christmas tuah a um lo. Christmas a min zong a um lo. Sihmanhsehlaw Rom uknak chung an um lio ah hin Rom an pathian Satan timi pathian a rak um. Cu pathian cu khuasik caan ah hin an pathian sunlawihnak puai ngan taktak an tuah. Cu puai nganpi ah cun mirum, misifak, sal, miluat ahohmanh thleidannak um loin an dihlak tein an pathian Satan kha an rak sunlawih. Cu ahcun sunlawih lawng si loin laksawng an rak i put dih. Laksawng an rak i put, laksawng an vun i thleng ciammam cu nuam taktak in mah Satan an pathian sunlawihnak puai kha an rak tuah. Sihmanhsehlaw kha Rom pennak kha Constantine chan lio ah Khrihfa ah biaknak ah a vun thlen tikah cun kha an rak puai an rak tuahmi khuasik caan lio i an rak tuahmi kha zeitindah an rak thlen ti ahcun Saturnalia tiah Satan pathian puai an rak remhmi kha Khrihfa phung ah Khrihfa biaknak an vun thlen tikah cun the Mass of Christ asilole Christmas tiah kha puai kha an rak thlen. Cu ve bantukin German ah hin December ni 25 hin Yule timi puai ngan taktak an ngei ve. December ni 25. Mah Yule timi kha Christmas ti an rak thlen ve i cuticun Christmas an rak thok ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Hebrew mi hna nih December ni 25 hin Hanukkah timi anmah puai ngan taktak an ngei i khakha sunglawi tein an rak tuah caan a si ve. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in England zongah hin Cheetos Mas tiin Christmas hi an rak hman ve. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Saping ah hin Nativitas timi min in Christmas an rak hman ve i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Italy zongah hin Natalie timi min in Christmas an rak hman i cu bantuk ṭhiamṭhiam in France ah hin Noel timi in min in Christmas an rak hman i cu bantuk ṭhiamṭhiam in German zongah hin Weihnacht timi min in Christmas an rak lawmh i a dai zan a thiang zan tiah nuam taktak in Christmas hi vawlei ah hin ramkip nih an rak thawkmi a si. Cucu vawlei lei in Christmas an rak thawk ningcang a si i Bible nih biaknak nih zeitindah kan rak thawk timi ka vun chim ṭhan lai. Christmas timi hi a biafang Bible cauk chungah pakhat hmanh a rak um lo. Christmas hi Jesuh Khrih chuah ni hi December ni 25 a si timi zong a um lo. Christmas hi nan rak tuah te lai timi zong a um lo. Cucaah nihin ni ah minung tampi cu Christmas an duh lo. A hleiten Jehovah Witness te hna hi Christmas an duh lo. Atu i ka chimmi Satan timi pathian chuah ni sian ti an duh lo. Christmas hi a biafang a wuat cu kan hmu lo na tein tuah awk a sinak tampi a lang. Tahchunhnak ah Trinity timi hi Bible ca chungah um lo. Thumkomh Pathian Trinity timi Bible chungah a um lo natein kannih Baptist hi thumkomh Pathian a zummi kan si. Pathian cu Pa, Fa, Thlarau in a ummi Pathian thumkomh Pathian a si ti kha kan zumh. Zeicahtiah Pa zong in a langnak kan hmuh i Fa zong in a langhnak kan hmuh i Thlarau zong in a langhnak kan hmuh caah Pathian hi thumkomh Pathian a si tiah kan cohlannak a si. A biafang ah thumkomh Pathian um hlah hmanh sehlaw a bia chungah thumkomh a sinak kan hmuh caah thumkomh Pathian kan zumhmi a si. Cu bantukin Christmas kan timi zong hi a bia in Christmas tuah u, Christmas timi bia kan hmu lo na tein Bible ca chung kan zoh tikah Jesuh Khrih a chuah tikah aho nih dah hmasa bik an lawmh? A vanmi nih thladawh in an lawmh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A pahnihnak aho nih dah an lawmh? Tuukhal pawl nih an lawmh i an va kal i an va zoh. A pathumnak ah vawleicung mifim taktak mi hna nih laksawng sung bik he an va lawmh. Christmas hi Rom mi hna nih an lawmhmi siseh law lawmh a phu hnga lo. Hlanlio Khrihfa hna an rak lawmh ruangah lawmh siseh law phu hnga lo. Sihmanhsehlaw Bible ca chungah vanmi hmanh nih an lawmhmi, tuukhal mi hmanh nih an lawmhmi, mifim pawl hmanh nih biak awk a tlak ti an biakmi Pathian cu zei ruang dah kan lawmh lai lo? Asinatein Christmas hi December ni 25 hi Jesuh Khrih chuah ni a si bak kan ti cun kan palh fawn. Christmas ni hi December ni 25 a si tiah Bible ca chung zongah um lo. Asinatein Christmas kan tuahmi cu December ni 25 hi Jesuh Khrih chuah ni a si kan lawmh ti si loin Jesuh Khrih chuah kan lawmhnak ni tu a si. Jesuh Khrih a chuahmi kan i lawm tuk i i lawmhnak thangṭhatnak kan tuahmi ni tu a si. A chuah ni kan lawmh a si lo. Cucaah cun Khrihfa mi hna kan i pal lo awk cu December ni 25 hi Jesuh Khrih chuah ni a si lo timi kha kan theih a hau. Cucaah cun zeitik caan paoh hi na caah hin Christmas a si kho ko. Na nunnak ah na thinlung chungah hin Pathian nih nangmah caah hin vawlei ah a fapa a run thlah ti kha na philh lo chung kha na caah nifatin na Christmas a si. Kannih cu Christmas cu a muisam in a lenglei in kan tah. Christmas hi a lenglei in tah awk a si lo. Ṭhal a si zongah na chungah Christmas a si kho. Hi mei kan ceu ruangah hin Christmas a si lo. Khrihfa kan nun hi lenglei in aa thawkmi a si lo, chunglei in aa thawkmi a si. Cucaah cun kan nunnak ah Christmas Jesuh Khrih a chuah hi lenglei in midang zong nih an kan hmuh awk a si lo i midang zumtu lomi hna zong nih hin kan nunnak chunglei in a chuakmi tu kha an hmuh awk deuh a si ti hi biaknak lei in Christmas kong he pehtlai in vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Cucu Christmas aa thawk ning te vawlei lei le Bible lei in siseh law tawi tein thawngṭha pahnih tein ka vun langhter ṭhan lai. Kan Bible cauk hi Genesis in Biathlam tiang kan rel tikah Pathian nih misual a kan khamhnak cauk a si tiah ti khawh a si. Hi Bible ca a relmi vialte nih hin Pathian khamhnak, Pathian a kan dawtnak, Pathian a kan zaangfahnak, Pathian a vel le Pathian a dawtnak kong a khatmi cauk a si caah Bible ca kan rel tikah hin pakhat hnu pakhat hi Pathian khamhnak thawngṭha an si dih. Atu ah hin church school ah hin atu Soden pawl an chuahmi cauk kan leh tikah annih cu hi Bible ca hi pakhat hnu pakhat in team pakhat hmuhning pakhat kha focus an tuah cu ti cun an Bible kha an hoihter dih khawh. Tahchunhnak ah khamhnak thawngṭha tiah an team cu an i tinhmi cu a sinatein Naaman kong an cawn tik zong ah khan khamhnak lei ah khan a va sawh i Joel kong an cawn tik zong khan khamhnak kong a va sawh i a zei Bible cung paoh ah khan khamhnak kong kha an va sawhter dih. Chim duhmi cu Bible ca hi a zei na rel paoh ah Salm na rel zong, Genesis na rel zong, Biathlam na rel zong ah khan na ca khamhnak thawngṭha si kha philh hlah. Kannih cu Bible kan rel tikah Solomon a si ahcun rel phun lo ah kan ruah i Biathlam a si ahcun khi hmuh lomi phun thil a cang ah kan ruah i Bible ca a cang kan vun zoh i a biatlang kan vun rel bak khan kanmah he aa saing lo phun in kan rak ruah. Asinain Bible hi a dihlak tein Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha an si dih. Cucaah cun nihin ah hi a kan khamhnak thawngṭha he pehtlai in Messiah tibual kam i Jesuh Khrih nih a damnak kong khamhnak thawngṭha pahnih tein ka vun langhter lai. A pakhatnak ah hi Messiah tibual i a zawmi pawl hna kong hi a si taktak hnga maw si taktak lo tiah Vawlei tang i lehla khi research a tuahmi pawl hna nih an zoh tikah nihin ah cun hi tibual ah hin Sing Ena timi Khrihfabu a dir cang ti si. A um taktakmi a si i deu panga a um an timi zong hi a um taktakmi a si timi kha an proof mi a si. Cucaah cun kan Khrihfabu ah hi sorry kan Bible ca chungah hin hi tuanbia hi Jesuh Khrih nih a phuah cawpi a chimmi si lo i an mitthlam an suaimi an ṭialmi zong a si lo i Jesuh Khrih nih minung a kan khamhnak kha letṭuih in a langhternak hmun a si ti kha vawlei lei research tuahmi hrimhrim nih khan an proof mi a si. Bethsaida timi sullam cu House of Mercy, velngeihnak inn tinak a si. Hi Bethsaida tikulh hi a kau a ngan taktakmi a si i hi chan lio ah hin mizaw pawl hi tam taktak hi deu panga khat lakin an rak um ti a si. A zeng a baimi an si caah anmah tein rawl an i kawl kho lo, anmah tein fen le ai zong kha an i hmuh khawh lo tikah chun ah hin rawl hal in a vakmi lawngte an si. A baimi zong nih an bainak hmun in rawl an hal hna i a mit a cawmi zong nih an mit cawtnak bantukin rawl an hal hna. Sihmanhsehlaw Judah mi hna nih cun hi mizaw pawl hna hi zaangfak lehlam chim hlah u. An sualnak ruangah an inn ti an rak hmuhmi hna an si. An sualnak ruangah tu bantukin harnak an tonmi si ti an hmuh hna caah chun lawngah rawl hal caan lawngah hin khuachung an umter hna i zan a muih tikah Jerusalem lenglei ah an hlonh hna i innkan khar kanhmi hna an si. Cu tluk in zaangfak miphun khi an si. Tibual pawng ah nifate cu an ra lengmang na tein ti a cangh caan lawngah i paih khawh a si caah hi chungah kum 30 le kum 8 tiang ti cangh a hngakmi pa zong kha damnak hmuh duh a rak um ve. Hi lio caan ah hin Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih hi Johan a ngan panga hme pakhat khan pariat tiang kha vun zoh hmanh u. Hi tibual ah a ra maw tiah cun a ra lo. Khoika dah kal aa tim? Puainak ah kal a kal hnik e ti si. Hi pawl hna sinah hin kal a rak ratmi si loin puai ah a kal hnik e. Kha puai kha zei puai dah si tiah Bible thiam pawl nih an ti tikah a naihniam bik in Judah hi puai pathum an ngei i cu chungah hihi cu Pentecost an tuahmi puai a si lai tiah an ruah. Kha puai kal ah khan aa va thawh na tein puai a kalnak taktak khan ṭial ti lo i mizaw pa a pial hnawh i damnak a pekmi tu kha Bible nih a ṭialmi a si. Cucaah ka chim duhmi cu hi mizaw pa hi Jesuh Khrih ra hlah selaw Jesuh Khrih nih pial hnawh hlah selaw damnak a hmu hnga lo i a thi ko hnga. Hi mizaw pa hi a zawtnak pakhatnak cu zeidah si tiah cun bawmchantu ngei lo zawtnak a si. Bible ca khan vun rel u law Jesuh Khrih nih zeitin dam na duh maw ti tikah Bawipa dam ka duh a ti lo. Zeitin dah ti? Kei cu ee hi ti a cang lio ah ka vun pai lai ka te midang nih an ka khan lengmang i paihtu ka ngei lo ee bawmchantu ka ngei lo ee ti kha a biaphi a si. Bawmchantu ngei lo zawtnak in a zawmi pa a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi nihin ni ah kanmah tein luatnak, khamhnak kan i kawl khawh lo lio ah a kan bawm ding ah kan Pathian a run thlahmi a si. Kanmah tein zeitik hmanh ah kan i paih khawh lo dingmi, kanmah tein damnak kan hmuh khawh lo dingmi kha Jesuh Khrih nih a theih. Nihin ni ah hin biaknak kip nih hin damnak hmuh khawh a si lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi damnak a si. Bu biaknak kip nih hin damnak mi an pe kho lo. Deu ah tampi mizaw an um hi deu hi Bible thiam pawl nih a cheu nih cun Torah an ti i Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hi panga hi Torah ti an auh i hihi a piah ke hmelchunhnak a si ti an ti deu panga he. Asinain mi cheu nih cun hihi biaknak pawl a sawhmi an si an ti. Chim duhmi cu vawlei cungah hin kan biaknak nih hin khamhnak kan pe lo. Khrihfa kan si ruangah kan dam lai lo. Khrihfa kan si ruangah hi zungzal hell hmun in a luat dingmi kan si lo ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Kan nu kan pa Khrihfa an si ruangah Khrihfa chungin a chuakmi kan ṭhangmi kan si ruangah hin vancung ah kan kai hrimhrim lai lo. Zakhat zakhat ah aa te chia bakmi si. Kanmah tein luatnak aa pe khomi pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun kha luatnak kanmah tein kan hmuh khawh lo kha a theih tikah vancung in a rak ra i luatnak pek awkah hin kan sinah a nunnak pek in a rak ratmi a si. Salm caṭialtu pa nih cun zeitindah ti? Bawmhnak hmuh awkah hin tlang hi ka cuanh hna ee. Tlang ka cuanh tik hin khoika in dah bawmhnak ka hmuh lai tiah khua ka cuanh i bawmhnak hmuh ding ahcun van le vawlei a sermi Pathian sin lawnglawng in bawmhnak a ra lai ee. Cucaah cun kan bawmhnak ding in kan luatnak ding kan damnak ding hi biaknak in a um lo i kan nu kan pa sin a um lo i vawlei cung kan sui kan ngun kan chaw kan va in a um lo i hi vialte a sertu a ngeitu kan Pathian sin lawng in damnak taktak kan hmuh lai. Cucaah cun nihin ni Christmas kan timi cu zeidah a si tiah cun zungzal a ngormi a dam ti kho lo dingmi a zawmi kan nunnak kha Pathian nih damnak a kan pek caan a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun bawmchan awk a herhmi kan dihlak a kan bawmtu dingah Pathian nih a dawtnak thinlung kha vawlei mi a zeng a baimi hna caah a rak thlahmi ni le caan a si. A pahnihnak, a donghnak. A pahnihnak cu zeidah si tiah cun hihi pa a zawtnak hi zei zawtnak dah si ve khawh tiah cun anih hi a zawtnak hi phundang te a si. Ruahchannak a ngei ti lomi zawtnak tiah an auh. Zeicah kan ti cun vawleicung zawtnak hi phun hnih nan ṭhen i rungrul zawka in virus in a chuakmi zawtnak le thinlung damlonak le thluak damlonak lei in a zawmi tiin phun hnih an ṭhen i hi pa a zawtnak hi rungrul i zawtmi si loin rungrul i rawtmi si la thi cang hnga. Anih a zawtnak cu ruahchannak a um ti lomi zawtnak a si kan ti. U le nau hna, hi vawlei cungah hin Bawipa Jesuh Khrih loin ruahchannak hi a um kho lo. Kan ruahchannak kan timi kan nih i vawlei i kan ruahchannak hi Jesuh Khrih a si lo i hmun dang ka dang kan chiah sual ahcun zeitik hmanh ah kan ruahchannak nih hin hnangamnak a kan pe kho dingmi thil pakhat hmanh an um lo. Cucaah cun hi pa nih hin a ruahchannak hi a dong cangmi, a thi cangmi a si tikah hin Jesuh Khrih nih a rak rat i a ca hin ruahchannak pek dingah hin Jesuh Khrih a rak ratnak a si. Minung tampi kan nunnak hin ruahchannak kan dongh caan tampi a um lai. Nithum zan ah ka chimmi pakhat cu zeidah si tiah cun Richard Wurmbrand timi pa a si. Hi pa hi kan dihlak kan theih bantukin missionary, missionary a si i Pathian thawngṭha chim a si. Romania ram ah thawngṭha sim in a vakmi a si. A nupi hi Selena a si i amah hi thawngṭha chim in a vak vemi an si. An pahnih te cun an vak i voikhat cu Norway chat pakhat ah Steven timi chat a um i cu chat ah cun tette khan dingin a rak ra. Tette ka khan kho hnga maw ti na khan kho ko ti si. A si ahcun a ti i hmai ah a vun chuak i angki a dihlak in a vun i phoih tikah cun hmape na khat dih. An khiahnak, a ban a kiahnak, a ke a kiahnak, a kaki ten hmape na khat a chimmi cu nihin nan sin ka rak ratnak hi Romania ram thawngṭha ka chim tikah hin minung ka sinak in ka celh ti lo caah atu hi ka Norway hin ka rak i thlop ta. Atu ka dih hin ka dam deuh in ka kal ṭhan lai i thawngṭha ka chim ṭhan lai a ti. A si taktak hnga maw ti an ti i Khrihfabu pawl nih an vun hlethlai tikah a donghnak ah ṭha tein an tuanbia an vun theih ṭhan hna. Zei bantuk dirhmun dah an si tiah cun a nu he cun a nupi he cun Romania cun thawngṭha an chim tikah Muilak ah thong an thlak hna i muilak man si lo a muihnak bik i chawnh hmanh a ngah lonak i hmuh hmanh an i hmuh khawh lonak hmun te ah thong an thlak hna tikah zei caan lawng ah dah an i chawnh khawh tiah cun changreu rawl an pek hna caan lawng hin an i chawn kho. Kha rawl kan in fah hna kha tiah changreu hlum nga an vun fah caan lawng khan changreu thawng khan pakhat le pakhat an an kut in ti khan an i tawng i an i chawn. Cu hna pahnih nih cun an chimhmi cu kannih hi Bawipa ca zeihmanh kan tuah khawh ṭung lo, thong a pei kan tlak cang hi, thawngṭha kan chim kho lo, kan thlacamnak lawng a si cang. Cucaah hi changreu hlum nga kan nupa kan ngeihmi te hi hlum thum hi kan pawng i ummi Judah pitar nu te hi kan pek lai i hlum hnih a tangmi hi pakhat veve kan ei lai. Cucu thonginn chungah kannih kan rianṭuannak siseh an ti. Cuticun changreu hlum nga chungah hlum thum cu mi an pek i hlum hnih kha anmah pahnih tein an ei. Cuticun Pathian rian an ṭuannak kong kha an vun theih hna tikah cun Norway a ummi Khrihfabu hna nih khan ziah kannih nih fate rian kan ṭuan khawh ko ṭung, lahkhah nazi pakhat ah 15 kan ei ko ṭung, zei ruang ah dah rian kan ṭuan, Pathian ca rian kan ṭuan khawh lai lo an ti i an ngeihmi chungte khan zarhkhat ah fang khat fang nga an lahkhah chungte khan an dihlak te an rak pek, an khon an khon tikah nihin ah hin vawlei cungah ram 20 le ram nga hi cu Norway chart nih cun Khrihfa rianṭuannak ah an rak bawmh khawh hna ti si. Cucaah ka chim duhmi cu vawlei cungah hin minung kan sinak in kan i zuam cuahmah ko zongah kan lung a dongh caan, kan lungre theih caan, zei ruang ah dah hiti hin kan nun a si hnga tiah lungre thei vansang in nan um caan a um ko lo maw? American ka phak hi zei ruang ah dah ka phak hnga? Ziah Kawlram ah ka tlun ko hnga lo? Hika ka phaknak hi kei ka caah cun hell pei a si ko hi tiah kan ti caan a um ko lo mei? A um hrimhrim, a um hrimhrim. Nan chungkhar cio ruat hmanh u. Nan pumpak nunnak a ruat hmanh u. Vawlei ah hin lungdong in vansang in ruahchannak ngei loin kan um caan a tampi ko lo mei? Mah ca cun pei Laimi hna nih kan ruahchannak a dong i aa thah mah le mah aa thatmi nunnak aa lami zong kan um cang cu. Cu bantuk ca thawngṭha bik a simi cu nan caah ruahchannak pek dingah nan caah hin ruahchannak nan ngeih ti lo zongah keimah ka um tiah Jesuh Khrih hi Pathian nih van in kan caah a rak kan pekmi a si. Cucaah ruahchannak a ngei ti lomi vialte hna tunai ka relmi hna thlarau lei ah Jesuh Khrih a rat lai i lungrethei vansang a ummi vialte hna an ca i luatnak hnangamnak daihnak bawi ruahchannak a ngei ti lomi hna zungzal in a zaw cangmi hna lungretheihnak in a khatmi hna caah ruahchannak bawi damnak bawi cu nihin ah kan caah hin Pathian a kan pek cang. Cucaah cun nihin ni ah hin nang le kei kan caah cun ruahchannak thar kan ngeih caan a si. Taksa thinlung thlarau in damnak kan hmuh caan a si. Cucu nifate kan nunnak ah Christmas kan timi cu a si. Nihin ah Christmas kan hman ṭung i kan thilrit pi he kan lungretheihnak pi he kan ca hi ka tei ka tei hnga maw, cami puai ka awng hnga maw, caan le ka pe kho lo, biaknak lei le kal a hau, kan thil a rih tukmi vialte hi hi lungretheihnak in kan luat khawh ṭung lo ahcun Christmas kan hmanmi san a tlai hnga lo. Cucaah cun Christmas kan timi cu vawlei ah ruahchannak a ngei ti lomi hna, sal bantukin an nunnak ah ṭawnṭemnak in a khatmi hna, taksa lei in damnak a duhmi pawl hna, nan dihlak caah khamhnak, zungzal nunnak, taksa thinlung damnak, taksa thinlung thlarau damnak hi Pathian nih a kan pek ni, a kan pek caan a si. Nifate kan nunnak ah Pathian dawtnak hi vawlei ah a tla i cucu nangmah le keimah caah a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh.